dolů? A odebral bíjí. Miód na moje serce juneszy. DJ Skowron Jeps. Na serce wosknąwszy. Tak jest. DJ Skowron Jeps i Obratowski wyrabuje. Odbočte doprava na 18. Dobry. Nie. Odbočte doprava na 18 a potom jeďte doprava. Jeďte doprava na 18 směrem na Wrocław. Tak, nacházíme se na německo-polské hranici a opět budeme najíždět na poslední část Hitlerovy dálnice. Už jednou jsem po ní v noci jel, ale to bylo hovno vidět, takže teď to aspoň něco člověk bude mít. Tady polští bratři ve zbraní. Zase lustrujou kamiony. Příště rok, až dostanu nové auto, tak tady přestanu jezdit, protože to je tragédie. Akorát se tam to člověk zničí. Radši budu objíždět přes Görlitz. Já normálně trpím za to auto. A je to škoda, protože tady ten směr od Münstru a tak dál po té dvojce přes Hannover, tak to je víceméně novinka a krásně to jede a spotřeba je taky minimální. Tam po té 4 to je furt nahoru dolů, ale pak když člověk najede tady na tohleto, tak nevím no. Radši vyšší spotřebu, než si huntovat podvozek. To je ještě docela v klidu, ale potom to bude ještě horší a horší. Já nevím, proč to tady nespraví už. No, aspoň, že tady není moc provoz, že můžu jet v tom levém pruhu, protože v tom pravým to je úplná tragédie. Tam ještě navíc dobrý, že vezu jenom 7 tun, jo. Takže jsem lehký a jako bych jel na prázdno. Krásně se jede. Tady už most spadnul, takže už jsme do protisměru.
szczęśliwej 13 w roku 2018 Jandrzejki. To, jak mówiliśmy, zobowiązuje dzisiaj w naszych sejfach minimum 51 tysięcy. Jest też 70 i jest, Daj mi to powiedzieć. 500 000. Tak jest. I dzisiaj, ponieważ to jest finał jesieni, dzisiaj co najmniej 2 finały. I uwaga, najważniejsza historia. Ale poczekajcie, najpierw posłuchajcie tego. O. Słyszycie? O. Ale ładnie będzie. Co to za kotek? Ten kotek to jest nowa, dynamiczna terenówka, to jest Hyundai Tucson. Na pewno ktoś dzisiaj wygra tego potężnego SUV-a. To jest No i tam ten Hyundai to ma tempomat, ma Właśnie mówię. tylne czujniki parkowania, ma. Między innymi to jest terenóweczka na wypasie. Czyli Hyundai do wzięcia, a w sejfach 51, 70 i 500 tysięcy. Uwaga, w tym momencie ruszamy z rundą dodatkową, a w niej też nie byle jaka wygrana. 15 tysięcy. Każdy SMS to szansa na Hyundai'a na 500 000 i na pewne ekstra gwarantowane 15 tysięcy złotych. Hasło LMF. Ślemy SMS-em pod 7252. Zanim wyjdziesz, wiem, nic nie zmieniło się. Wciąż zapierasz dech, ty to wiesz. Dzielisz na pół mój świat, uczucia, które mam, są jak biegunek dwa. Ty ja, ty ja, ty ja. Już teraz wiem, że Šel 13,5 kilometru, ale tady ty nerovnosti, to je tak možná 50 km úsek. Takže pěkně kecaj. można tak wiecznie trwać. Ze wszystkich sił znów chwilę z tobą być, jak motyle dni uratują mi. Już teraz wiem, że wszystko trwa, dopóki czas sprzyja nam. Na końcu ty, na końcu ja. Czy można tak wiecznie trwać? Gdzie koniec tam, zrób nasz początek, zostańmy tak, bo tak jest dobrze. Biegunek dwa i wciąż za mało ciebie mam. Teraz wiem, że wszystko trwa, dopóki czas sprzyja nam. Na końcu ty, na końcu ja. Czy można tak? No teďka jedu 60, jo, tady v tom pruhu.
Sebastianem Norrisem w Budapeszcie. Błąd informatyku. Chuck Norris się nie spotyka. To spotkanie spotyka Chucka. Czy tam uczciwni. O, powiem Ci, gratulacje. Pewnie komu drzewa wypadli. Był najbardziej bezsensowny dowcip o Chucku. No, Dzięki, cieszę się. cieszę się. Dostałeś w prezencie bony Sodexo wraz z kuponem promocyjnym na zakupy w MediaMarkt. Czeka na Ciebie 10% rabatu na RTV, laptopy i komputery PC. 12% na przykład kupując pranego suszarkę Beko z silnikiem inwerterowym. Otrzymasz rabat 240 zł, płacąc tylko 1759 zł. W najbliższą niedzielę nasze sklepy są otwarte. Zapraszamy. Nie rozstać z MediaMarkt. Není to vzrušující jet po povrchu, který pokládali lidé, kteří legálně zvedali pravici? Jo, kdyby neopravovali D1, tak si myslím, že D1 za pár let bude vypadat úplně stejně. Ona už se teda k tomu před rekonstrukcí docela blížila. Ale tohle je fakt extrém. Hovado, ty vole, drž se svého pruhu, kurva. Ono je asi jedno, jestli pojedu v pravém nebo v levém, to pomalu vychází na stejno. A jak dokładnie wyglądają? Zobaczcie na LB24PN. Poseł Piotr Miśnik zawieszony w prawach członka nowoczesnej ma dzisiaj ogłosić zagadkę. Wydział Konferencji o 11 wyruszy do nowoczesnej już w Petru. Był gościem porannej rozmowy Roberta Mazurka. Wiceminister nowoczesnej na polskiej zagranicznej oświadczył Petru,
Producent Lekumensi. www.mężczyznaiwymienka.pl. We Francji rozpoczął się Mistrzostwa Europy Piłkarek Ręcznych. W meczu otwarcia Rosjanki pokonały gospodynie 26-23. Z nami ponownie Wojciech Marczyk, który najnowszymi faktami sportowymi. Wojtku, Polki turniej rozpoczną już dzisiaj. Tak, podopieczna Leszka Krawickiego zmierzą się o 18:00 z Serbkami w swoim pierwszym meczu mistrzostw. Kinga Arup, rozgrywająca reprezentacji, wie, że rywalki łatwo nie odpuszczą i nasze zawodniczki czeka ciężkie spotkanie. Na pewno nie będą odpuszczać i wyjdą z nami z zębami na wierzchu, ale my też nie jesteśmy jakimś tam zespołem do bicia, że tak powiem, i na pewno postawimy się bardzo mocno. W drugim meczu polskiej grupy o 21:00 Dunki zagrają ze Szwedkami, a dziś przed nami pierwsze spotkania 17. kolejki piłkarskiej Ekstraklasy. O 18:00 lider tabeli Legia Gdańsk zmierzy się na wyjeździe ze Śląskiem Wrocław, o 20:30 zaś trzecia w tabeli Jagiellonia Białystok podejmie będącą po dwóch efektownych zwycięstwach Arkę Gdynia. Polscy skoczkowie są już w Niżnym Tagile, gdzie jutro powalczą o kolejne punkty Pucharu Świata. Obiekt w Rosji na razie jest pechowy dla biało-czerwonych. Do tej pory żaden z naszych reprezentantów nie stanął tutaj na podium. To może się jednak zmienić, bo w dobrej formie od początku sezonu są Kamil Stoch i Piotr Żyła. Szczególnie Żyła zaczął wykorzystywać swoje atuty, czyli m.in. siła wybicia. Nie zawsze to Piotrowi wychodziło. W momencie, jak on to zaczyna ładnie układać technicznie, to wtedy ta dynamika i moc zaczynają się przenosić na wynik sportowy. I tak to na ten moment wygląda. Mówiła Poloniusz Steiner, prezes Polskiego Związku Narciarskiego. Początek dzisiejszych kwalifikacji o 15:45, a transmisję z nich możecie zobaczyć na antenie Eurosportu. Na fakty sportowe zaprasza ich sponsor Renault, partner motoryzacyjny Polskiego Związku Narciarskiego. Sportowych wyczynów życzy sponsor faktów sportowych. Producent Lekumensi. www.mężczyznaiwymienka.pl. Imagine Dragons. Podobno Slopos. Tak muzycznie wyglądają najbliższe minuty w RMF, które spędzicie, mam nadzieję, ze Wstawaj Szkoda Dnia. Za 26 minut będzie godzina 9. Falling too fast, get prepared for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody's slipping in this vulturous. Negative, negatives. Everybody wait for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, me like a racehorse. Me like a red horse. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Sláva, konečně jeden krátký nový úsek.
takhle to skáče. Poranna prasa z wrodzonym sobie lekkim niesmakiem pisze o pewnym komendancie policji, nie powiemy sobie tego województwa, który, jak czytamy, podlisuje się wiceministrowi MSW. Ale za Platformy i za PSL też gorliwie podlizywał się, tylko że ówczesnemu szefowi spraw wewnętrznych. Nie, no to wszystko dobrze, wszystko w porządku. Wszystkim szefom, bez względu na poglądy, równo i szefów. Widać, że ten komendant jest jaki? Apolityczny. Legendarne hity, gorące przeboje i premierowe numery. Kawałek weekendu Andrzejki. Tam už nějaký technický problém. To je tak, no, to tady valí 80 ty vole a pak se jim tady vysype auto. Poláci blázniví. Ten tam krásně parkuje, hezky couvá. Já, je to Polsko, to je taková džungle. A to je dobře, tady nejsme taková buzerace. Čím víc na východ, tím víc svobody.
Tahle pasáž se mi taky strašně líbí, ale koukám, že už to budou ty stromy asi řezat. Ale stejně, takhle blízko dálnice, stromy bez souděrel, bez ničeho, no jako v dnešní době už to asi nějaký ty standardy a měřítka nesplňuje, ale kdysi to bylo jedno, no, auta byly pomalé a jako stromy stály vedle cesty normálně. No, není to hezký? Ale všude křížek, no, to vypadá, že to brzo budou řezat. Já si myslím, že na jaře už tady ty stromy stát nebudou. Víš, ono je to tady jedno, protože tady stejně člověk rychle jet nemůže, takže pochybuju, že by se tam někdo do těch stromů vysekal. Leda, že by zašli opravovat. Ty vole, kurva! Hnus. To jest ten dzień. Super piątek. Szczęśliwej 13. Wyślijcie SMS do treści bądź 725. Tady ještě kostky. Putting up her thighs as I'm running down her curves. I hear my kitty purr as she laid on me. We whining and grinding, a part of me is rising. Baby, like a fire burning all around me. I know you like it when I put my hands like that. Whisper in your ear, tell me how you like that. Getting freaky, that's what I do best. So come a little closer, come a little closer. No one's gonna do you a freaky like me, freaky like me, freaky like me, freaky like me.
drwi. Kto nie słyszał tych dwóch słów, nie rozumie, co to ból. W każdym z nas nadzieja się tli, że pierwszym jest i będzie tak jak nikt. W każdym z nas złudzenie wciąż trwa, to właśnie noc jest początkiem dnia. Kto nie kochał, nie wie nic. Kto nie kochał, tylko drwi.